untuk kategori SMP Ananda Alia Zain As-Sofyan Sinambela dari pesantren Abu Musa kembali ya. 1, 2, 3, 4, 5 orang pada sore hari ini tampil dari Abu Musa. Oke. Ya. Oke, hafalannya sudah berapa juz, Alia? Alhamdulillah udah 15. Alhamdulillah sudah 15 juz. Ya, udah kelas berapa sekarang? Kelas 3 SMP. Kelas 3. Wah, ini tahun terakhir nih ikut lomba Hafiz. Baik, kita mulai. Ya. Anak kami Alia Zain As-Sofyan ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Alhamdulillah. Soal kedua. Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Alhamdulillah. Soal ketiga. Inna arsalnaka bil haqq
بشيرا ونذيرا. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Sadaqallahul azim. Ya, alhamdulillahirobbilalamin. Ya, 3 soal sudah selesai. Gimana nih Pak Ustadz? Ustadz Raffi? Ya, alhamdulillah. Ya, semuanya diborong ya. Iya Pak Ustadz. Tanpa ada bel ya. Tanpa ada bel. Baik, kemudian ketika kita mematikan mat arid lisukun ya, pertahankan nunnya itu utuh ya, seperti la'allakum tattaqun. Jadi nunnya itu muncul ya, nggak usah ditekan terlalu berat, kun, jangan gitu. Wa antum ta'lamun in kuntum shadiqin. Nah, jelas, nggak usah di gitu, semacam ada tekanan lagi supaya bagus dia kan. Yes. Baik, saya kira itu saja. Satu lagi, keseimbangan antara mat wajib. Nah, seperti ini ada 2 dekat ini tadi. Haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih, di depannya wa may yakfur bihi fa ulaika, sama-sama dekat dia. Usahakan sama apanya, sama panjangnya gitu ya. Baik, makasih. Oke, selanjutnya Pak Ustadz Juni. Ya, baik, alhamdulillah ketenangannya dapat ya. Cuma yang disampaikan oleh Ustadz tadi ya perlu diperbaiki. Kalau bisa iramanya ke depan ada lagi variasi-variasinya. Sengaja Ustadz tadi ada pancing pada soal ketiga, dipancingnya tadi iramanya dengan variasi, dinaikkannya suaranya ya. Ke depan insyaallah diperbaiki lagi. Oke, terima kasih Ananda Alia Zen ya.